და ლეგენდების მატჩიც ინტერის ჩამოსვლა. ხო, სხვათაშორის ლუიშ ფიგო გუნდთან ერთად არ ჩამოსულა, ის ცალკე ჩამოვიდა უშუალოდ მატჩამდე რამდენიმე საათით ადრე და ორი გოლიც გაგვიტანა. შეფასებები და რა თქმა უნდა უშუალოდ მატჩიც უკომენტაროთ. არა, გავდივართ ჩვენც. ეხა ესე იგი ვემზადებით თამაშისთვის, უცოტა დრო დარჩა, სანამ დაიწყება შეხვედრა და გავალთ გახურებაზე. დავედით, გავხურდეთ. გავხურდეთ. მაგრა წვიმს. ამ ზათ ვართ ყველანი? ყველანი ვართ? აუ, რა დაუშვა თო. Cuori nerazzurri, un saluto da Roberto Scarpini in collegamento con la Batumi Arena di Batumi. Kizanishvili all'indietro, attenzione l'errore, Milito può andare, la porta è vuota, il tiro e Calazze pettinandosi tiene salva la porta di Revishvili. Yashvili, attenzione il tiro, e Giulio dice: uè, ci sono anch'io qua. Si butta e devia in calcio d'angolo Temur Kezzaia, tiro forte, angolato, ma bravo Giulio nella circostanza. In realtà non ci vediamo, ci vogliamo mettere a scuola, cioè bene dar quali gol. Oh, da volte da, ero qui, camo stiamo mezzi essero. ხო, ცოტა ფეხი მტკივა რა ქვია მას. Ну, ახლა პრინციპში ჩვენ ახალგაზრდები არა ვარ, უკვე 36 წლის ვარ, ესე რომ 15-20 წუთი რაკმარისია იმისათვის, რომ რაღაცა ჩვენც რაღაცა შევმატოთ. Controlla, perde palla, perché ha cercato un numero che un tempo gli riusciva. Allora Caragunis e Pandev, Giorgio va da solo, la piazza per Luis Figo e tira gol! E il passo doble, Inter in vantaggio con il gol di esterno al minuto 21 di Luis Figo. Assist di Giorgione Caragunis ed è il gol dell'1-0. Vedete Caragunis che si apparecchia per andare al tiro dopo aver rubato palla, poi vede il movimento di Figo, gli mette un pallone, un assist al bacio, arriva di collo esterno, palla all'angolo opposto. No, Alba de Clapicum, Origoli Gaetana, da Batacca di Sue, che ne è ci ha dato i gol, da Figo, Luis Figo, sa che il secondo è Figo. Figo. Dicevamo, di Chivazze ha allenato per 5 anni la nazionale georgiana, ma ha allenato per, attenzione qua, Palacio, va da solo, la porta è vuota e fa doppietta! Luigino, il passo doble, entra e sigilla il match. Che pessimi, datemi il pallone, va a abbracciare Galante, allenatore, eccolo lì, vedete che fa l'allenatore. Al minuto 33 entra e segna il gol del raddoppio Luis Figo su assist di Rodrigo Palacio. Guardiamola questa azione, se ne va in bello slalom sull'avversario, resiste, poi regala un pallone con scritto spingimi, non calcia forte, la tocca sotto mandando a vuoto il tentativo di Lomaia. Doppietta di Luis Figo. Non si mantiene che tra Arvelo di Roe, se c'è la base di cose, se cargat Chai Aram Tamasma, Chanso, mamma, se mamma vuole a Gambro Extra, i media Aram, mamma vuole Tamasci, se può che ti sappi che non è molto bene. Nu didi madova gushe matkyurebs pes teli stadioni savse iqo khalsas moenatra kargi pegburti moenatra is zveli pegburtelebi romlebis tslebis ganmavlobashi sakartvelos nakrebis shemadginobashi tamashobden da chvens gagvikharda ro kido etkhel sheviqibe da etkhel vitamashe es gantsdebi dabruneba moedanze da zhan magaria martsla da zhan didi siamuleo man ratkomna qovotis pegbus tamashob ro moigo samtsukharo tsavaget fikro chvens konda sheazegloba მაგრამ თავარია რომ დაწმულება მაყურებელი ძალიან კმაყოფილი და გახარებული წავა სახში. Fantastico. Quando giochi questa partita. Stadionze შესანიშნავი ატმოსფერო. Veterani ფეხბურთელების მატჩებზე ამდენი მაყურებელი არ დადის. კარიერის დასრულების შემდეგ არაერთხელ მითამაშია მსგავს შეხვედრაზე და სავსე სტადიონი პირველად ნახე. ყველა ფეხბურთელმა კარგად ითამაშა და ის გააკეთა რაც შეეძლო, თუმცა მოედანზე საუკეთესო მოთამაშე რა თქმა უნდა ლუიშ ფიგო. Fa 4 gol migliore Milito. Se no per adesso dai, Figo. Thank you.